Ricomincia Guarda quanto è grossa Ma io sta qua Basta che non lo rubi Io non ti sto rubi Sto a te non ti voglio Pure Certo Come ci sono qui Allora dove vai Ma dove Ma fai Allora Allora Ma che cazzo Ma te ne vai E no che fai Ma che cazzo Allora non lo rubi Ma che cazzo Allora non lo rubi Stai rompendo i cazzo Ma guardate Ma che testa De cazzo Allora Ancora Dormi va E l'altro Ma come cazzo Te pare E l'altro Te devono stare Senti a te Io sto parlando Niente Siamo a tutto Te stavo Sei arrivata Con l'arroganza Ma che cazzo Che è cominciato E io te amato E non stesso Non chiamandolo La cazzo No ma puoi Ancora Oh hai finito Ma non chiedere educazione Hai finito Hai finito No E allora vi anche la da solo Che cazzo Deve vincere Allora state zitta Io sto zitta Se adesso lo rompisco io Dove te lo scassate Perchè hai detto che ha fatto Perché hai cominciato a romper cazzo Perché hai cominciato a romper cazzo E io lo stavo Te sta comodo Te lo metti comodo Ma che cazzo Sta zitta Madonna Stamattina Ma pure Ancora azzisti Poi la gente che arriva Sembra che cazzo Che cazzo è successo Ma sei tu che sta a far cazzo Sei tu che hai cominciato Io ho detto Metti ti comodo Non ricordi che hai cominciato te Ancora Hai finito Io non ho finito Stai alzando la voce con una donna Ti devi stare zitta Perchè hai cominciato tu Io ho detto Ti metti comodo No sei arrivata Hai spinto Hai cominciato a dire Levate Te metti comodo E allora Chi è che ha cominciato Allora state zitta Se no Ho detto Se no Se no che fai Perché devi stare zitta Che vuoi ci da finestrino E allora piantale No Esci Quando esci dalla porta Ce ne stanno tanti Ancora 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 sì Te devi stare zitta Te Hai cominciato te Hai cominciato te Becchi male Becchi proprio male La persona Che se le ho pierde le scatole Ti stai rispondendo al dovere Guarda che hai cominciato te Ancora Ancora zissi E parla da solo Così almeno le scarichi Quanto sei strunza Sante Maria del soccorso Sì C'è lato finito Guardi Sante Maria del soccorso Ma c'hai Sto a strunza Di una porco Dio Amen Certo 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 La gente come te Non sa Ma male Sante Maria del soccorso La lingua Sante Maria del soccorso Dio Laurentina Cazzo Che gente Non sta tranquillo Che cazzo Sì arriva lei Apri potente Che sto cazzo Tre di roba Sto pure domani mattina Ci sto Ma guarda che fa Ce ne stanno tante Di me Dopo domani mattina Sì pure domani mattina Dopo domani mattina Dopo domani mattina Spera che numero un Per cazzo Se no che fai Niente Ecco allora basta Io non faccio niente Se no che fai Si fa maleducata Defici Io te stai rispondendo Un cacchio Hai cominciato te Ancora Io ho detto Scanzati No Se è arrivata Hai spinto Magari Ecco io dica la signora Che io stavo Chiedetelo tardi Perché stavo così Appoggiato E arrivano Scanzate Devate Capito perché Capito Questa è la maleducazione Non a chi risponde A chi fa il fatto iniziale Lei non c'era E salita dopo Poi glielo ho spiegato Se qualcuno C'era voglia Deve essere vero o meno Così che non si sta zitta E poi so io Mi mario Che la signora Non che la signora Che fa la prepotente No La vostra zitta Che vedo Perché lo sta zitta Guarda Prego Fa prego Ti piace la consenso No ma non mi ha capito Di rispondere Ancora non scemi però Ti preoccupa Facendo termini No Voglio quanto ce n'era E allora continua Così almeno fai scena Mamma mia Mi buona me Io ho chiesto soltanto Che si è passata E lui che sta passando Andiamo alla sporadica Ciao a tutti